Umali na. Umali ka na. Nagali na lagot. Tapos ay mo din mo binibigyan ng baon. Naman mo surprise mang tayo live. Ah, wow. Thank you, Nak. Thank you, Nak. Anniversary pa na namin baga. Anniversary po. Happy Mother's Day. Tatlo. Ay, thank you. Ay. Wow, next flower. Ay, wow. Thank you, no. Happy birthday, Mother. Sa ko, no. Happy birthday, happy Wow, Mother's Day. complete na talaga to, ah. Happy, wedding day. Happy anniversary! Wedding day. Isa ko. Love Wow. ko. Galing. Happy birthday ha. Wow, grabe man dato. Wala niya ay Happy love. anniversary. Ano to? Ang dami. Wow. Wow. Wow! Ah. Nice! Wow. Love na yun. Wow. Happy anniversary po. Happy anniversary po! Wow, thank you. Yan, tingnan mo. Happy wedding day. I love you. I love you. Wow. Wow. Wow! Ano? Cellphone. Wow naman. Wow! Ano yan, ma? Thank you so much sa inyo. Ay, wow. Apat. May adapter na pati. Oh, wow. Nakatanda talaga. Wow naman. Pwede nang buksan? Open Pwede mo po yan. Pwedeng pwede. Pwede. Oh. Open mo pa. Ito, lagay mo nga dito yung bulak. Kasi nagawa mo. Paano ba ganun to? Paano pa? Wow. Thank you. Ang galing naman ito. Samsung na pati. Wow! Samsung. Cellphone. Ayun. Don. Tapos mamaya dito to. Joke lang. Baka fake Alam lang ko yan, nang ma. gagamiton kong cellphone. Baka fake lang yan, ma. Makapik lang to. Tigpa-prank ka lang ni Papa. Wow. Binubunot lang yan. Pwede na ako unitin. Bunutin mo lang. Wow. Wow. Galing. Sakto lang. Oh, galing naman. Thank you. Thank you very much pa sa mga effort nyo. Wow, galing. Marami mo. Thank you. Thank you. Tabangan na lang po ikaw mag-ubos ka yan. Ma. Maubos na lang kami yan. Ubusin na lang natin to lahat. Thank you. Group hug tayo. Ano ko? Hindi ko, kay Mana siya. Picture na lang tayo. Selfie.